pey 50 000 roupi. Pa nanye ditou sa. Petet ti gagn trwa, kat meday lor, la li 250 000, petet enn tipe plis. Seki sa bann atlet la neseser, se enn anplwa. E pa enn anplwa preker kouma coach ki pe ofer par minister. Se pa sa. Bann anplwa preker lor kontra, enn zour coach, demin pa coach. Se bann anplwa permanan. E mo fer enn apel, donk, mo fer enn demann, pa enn apel, enn demann a Leta morisien, gouvernman morisien, ki nou rekrit sa bann atlet la an priorite, dan bann pos, biensir, ki konvenir zot, me kouma mo dir, zot inn deza montre ladisiplinn, le sans du sacrifice, le sans de la compétitivité. E pou mwa, donk, zot pou fer bien dan ninport ki pos ki gouvernman kapav ofer zot. E se enn devwar pou mwa. Pa pe demann enn servis, se enn devwar di gouvernman de fer de sort ki sa bann la rekrite imediatman sur le champ, avan mem lezeleksion, dan bann pos ki konvenir zot e bann pos permanan. De Côte d'Or, 5 miliar de roupi pou de evennman, se ser peye pou enn stad. Donk, finn gagn judo dan enn lasal, finn gagn natasion dan enn pisinn aparaman glase. Mo pa rant dan dilo, pa kone, me bann la pe dir aparaman pisinn glase. Ser peye. E azordi, nou ena so lebra enn stad ki finn kout 5 miliar de roupi e ki kout, ninport kisannla kapav kalkile, anviron 5, le norm internasional pou mintenir enn stad, enn infrastriktir koumsa, kout 5 poursan de so kou par an, setadir 250 milion de roupi. Bon, pa bizin, Moris pou kas inpe par isi, par laba, kas kontour, li pou kout minimem 100 milion a 200 milion de roupi pou mintenir so stad la a sa nivo ki li ete la. Deza, nou trouve ki so pisinn pa marse, so sofaz pisinn pa marse. Donk, se boukou larzan ki pou kout nou, e inn promet nou enn sports hub,